Awe nos ta anunciando nos proximo gran evento, cu ta un conferencia fantastico, cu nos lo presenta riba diabierna, 16 di november, aki na Marriott Resort su Ballroom. E conferencia aki ta titula Linking Orange. Y e topico di aña aki pasobra e ta e first annual conference di Go Cultura Foundation. E topico di aña aki ta Placing Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development. Nos tin oradornan local cu lo bay pone enfasis riba e varios aspectonan, e varios angulonan cu esaki ta beneficia nos sociedad, nos comunidad. Mi por pasa riba e nombernan di oradornan cu lo ta presente e dia aki, mi por menciona nomber di Zetia Ponson, cu ta secretario general di UNESCO pa Aruba. Zetia lo bay pone hopi enfasis riba di con ta asina importante pa no solamente sigui progresa y innova como isla, pero tambe pa proteha nos herencia cultural. Tambe Zetia lo pone hopi enfasis riba di con ta importante pa UNESCO fomenta dignidad igual di tur cultura y pa crea consciencia cu nos ta ciudadanonan mundial, liber di odio y intolerancia. Anke cu Randall lo pone hopi enfasis riba kico caba ta e impacto di arte, di creatividad, di cultura den ciudad y lo pone hopi enfasis riba e ciudad aki como e ciudad cu lo tin di bira pronto y wordo considera como e ciudad, e centro di herencia, e centro di arte, e centro di cultura y, claro, yuda desaroya producto of destinacion Aruba como un destinacion autentico y, claro, pa crea tipo di pensamento cu si bo bishita Aruba y si bo no bishita San Nicolas, bo no bishita Aruba. E otro conferencia inusual, hopi creativo, hopi interactivo, caminda creatividad y arte lo reina for di momento cu cuminsa, cu ta 8 or di mainta, te cu dia 1 or, ora cu e conferencia termina. Claro, un experiencia fantastico di conferencia, lo tin un coffee break caminda bo lo disfruta di refreshments, di snacks, lo tin un light lunch cu tambe ta wordo provee door di nos cu ta organisa e evento aki, manera mi a menciona, e hardcover book, The Placing Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development. Solamente 175 florin pa persona, pa tur esnan cu kier ta parti di no solamente e conferencia, pero cu kier ta parti di movimento, cu kier activa y stimula un economia creativo, pero cu tambe kier ta parti di movimento cu ta impacta e comunidad aki positivamente, pa nos por realmente crea un desaroyo positivo riba nos isla.